Ov, laengz zingh ndau mbuo yietc zungv mienh muoz. Mbuo nyei hnoi haaix maaih deix muoz-doic oc, ninh mbuo yiem ndiev maaih ndiev bung naaic, nor gorngv oix mangc yie mbuo jiex wuov buonv nyei siang-hnyangx jauv-fin sou oc, oix in fiev jienv wuov janx-zei nzangc yiem ga'hlen nor. Nor naaiv deix nor maaih yie lorz gau deix nor buonv nyei, mv deix nor maaih buonv. Oc, naaiv yie mbuo nyei siang-hnyangx jauv-fin sou naaiv, baac ninh mbuo in jienv kaeqv nzangc hnangv nor naaiv oc. Maaih nyei, mbuo gorngv lorz gaax naaiv gaax maaih fai nor, naaiv baac maaih nyei. Naaiv huaav naaiv buonv sou naaiv ninh mbuo in kaeqv, in janx-zei nzangc hnangv nor naaiv mbuo yie hei doz nyei hnangv. Naaiv maaih buo bi norm nzangc wuov mbuo doz napv cuotv baac ninh mbuo aengx fiev jienv naaiv bung hnangv nor. Maaih nduqc yietc, i, buo, bi, biaa, juqv norm naaiv ninh mbuo doz mv cuotv hnangv oc. Hnamv baac naaiv norm naaiv, i norm geh naaiv ninh heuc zoux jeh. Norm geh jiex norm se naaiv heuc zoux ceh. Norm i naaiv, i hnangv ninh gapv juoqc baeqc norm nor ninh zoux yeh. Hnangv naaiv nor, naaiv njiec naaiv maaih yietc, i, buo, bi, biaa, juqv norm. Yie gorngv nzunc oc, naaiv nor i norm geh naaiv heuc zoux jeh. Hnangv da'beiv mbuo ndau jaaux wuov, daav jaaux norm jeh naaic jaaux wuov oc. Norm geh jiex norm se naaiv heuc zoux ceh. Da'beiv ndau wuov mbuo cie wuov oc, hnangv naaiv norm naaiv. Cie naaiv, njiec cie ceh norm naaic mbuo fiev nor gapv jienv nor heuc cie ceh. Norm i naaiv, i ninh gapv jienv baeqc norm nor mbuo yaac heuc zoux yeh. Hnangv norm yaangh oc, yaangh nyienh fai hnangv naaiv wuov heuc zoux yeh. Maaih norm i norm geh naaiv ninh heuc zoux njeh. Hnangv ndau njiec cie oc. Maaih njiec cie ndau fai, heuc zoux njeh. I norm mbeh naaiv heuc zoux peh. Hnangv ndau wuov paanh oc, paanh jaa fai dangx paanh hnangv naaiv, heuc zoux peh. I norm gaa naaiv mbuo heuc zoux qeh. Hnangv ndau wuov fiuv qiemx hnangv naaiv, naaiv wuov naaiv maaih dongh mv deix naaiv ninh gapv daaih mbuo hiuv duqv mv deix naaiv ninh hiuv duqv oc. Mv deix nzangc naaiv wuov se mbuo ganh aaux nongh hnangv lorqc, mv baac mv zeiz gorngv haaix ndau zien nzangc nyei lorqc. Baac ninh fiev duqv hnangv nor. Wuov hnangv gorngv mienh muoz nongh lorqc se doic meih mbuo nyei se oix heuc daaih naaiv wuov, ninh buatc ninh mbuo zuqc zoux jienv naaiv, zoux jienv naaiv, meih mbuo nongh sou, ninh mbuo bun naaiv, bun naaiv oc, bun naaiv kuaaiv naaiv ninh se wuov mbuo nyei sai wangc nyei hnoi, haaix fingx mienh, haaix fingx, haaix hnoi sai wangc, haaix hnoi buangh hnangv naaiv hnangv naaiv oc, kuaaiv naaiv, ninh bun kuaaiv naaiv, kuaaiv naaiv wuov ndau naaiv maaih dangx nqaeqv jiex mv bung naaiv se japc zaangh nyouz, japc zaangh nyouz hnangv nor oc. Mv deix i kuaaiv naaiv ninh mbuo wuov zuov bun hnangv lorqc, bun ninh mbuo, mbuo nongh sou ninh chuic mingh, ninh bun ga'naaiv sou chuic jienv mingh. Wuov daaih yie mingh ziux deix mangc gaax ninh mbuo zoux naaiv deix sou cuotv naaiv ninh nor zoux mienh muoz dorh nzoih dangv jienv mangc oc. Naaiv oc mienh muoz, zoux sou nyei dorngx hnangv naaiv nor. Mueiz dauh, dauh ziangx daaih cuotv naaiv oc mienh muoz. Daaih cuotv naaiv, daaih naaiv deix naaiv sai wangc hnoi naaiv oc. Mbuo mienh muoz wuov haaix dauh nongh sou wuov oc, ninh mbuo bun naaiv deix naaiv, bun mbuo mingh mangc hemx. Mv deix wuov dangx nqaeqv japc zaangh wuov, dangx nqaeqv hnoi japc zaangh nyouz.